It gets very frustrating sometimes because you can't see physically anything wrong with me. Like, unless I show you my armpits or my groin, you can't see anything. I know I don't look sick, but there's days where I really am sick. Akne inversa löst bei mir dauerhaft Schmerzen aus inzwischen. Dadurch, dass ich extrem viele Vernarbungen schon habe in der Leistengegend und im Intimbereich, habe ich halt ja, so ein Dauerziehen tatsächlich, was auf den Narben halt auch liegt. Il y a 3-4 ans, j'ai eu ma première grosse poussée Verneuil, où j'ai été obligée d'aller à l'hôpital, tellement ça prenait d'ampleur et que la douleur était intense. There's times where it's hard to get up from my desk chair. There's been times where I'm sitting at my desk trying hysterically not to cry because you don't really have a space where you can just go. Les autres ne comprennent vraiment pas la douleur et la sensation qu'on peut avoir tous les jours. C'est là que j'ai trouvé l'association de patients, où j'ai rencontré des gens dans ma région qui avaient la même pathologie et où on a pu échanger. Et de voir qu'on est plein, c'est magnifique parce qu'on est soudés et on se comprend les uns les autres. Anfangs hat mich die Akne inversa sehr belastet. Ich habe anfangs ja auch nicht wirklich darüber gesprochen. Sprich, ich habe mich dann wirklich ja, isoliert. Es hat lange gedauert und auch tatsächlich Therapien gedauert, bis ich ja, das angenommen habe. Heißt nicht, dass es mir damit super ging, aber ich habe eben halt gelernt, damit zu leben.